Pendentes do reloxo e da previsión meteorolóxica en Terranova, as familias dos tripulantes do Villa de Pitanxo que continúan desaparecidos reclaman actuacións urxentes. Que estamos en tiempo de descuento. El miércoles va a entrar un temporal. Entonces, estos días son cruciales para que el presidente reanude la búsqueda. Esta mañá volveron reunirse coa subdelegada do Goberno. As familias trasladaron a Maica Larriva unha carta dirixida a Pedro Sánchez reclamando que se retomen os labores de busca. Hoy es día de luto a nivel nacional. Se quiere homenajear a las familias que, como mi padre, están en el fondo del mar. Pero el homenaje a la bandera de España y las familias es buscarlos. Por favor, ya no se sabe cómo pedir las familias por favor, se lo imploramos. Pero as familias abandonaron a reunión de case 2 horas sen esperanzas nin compromisos firmes. Si están allí los pesqueros y dicen que si se les da la orden, ellos exclusivamente se dedican a buscar a las 12 personas que faltan, ¿por qué entonces no llama el ministro o quien sea competente a esas empresas armadoras y le dice: "Oiga, busquen ustedes, que el gobierno español le remunera esa búsqueda"? Nos sentimos decepcionados, abandonados, defraudados, ya no sabemos qué hacer. Deste encontro con Maica Larriva saíron tamén enfadados. Acusan ao goberno de ter xa tomada a decisión de non buscar os seus familiares desaparecidos. Pero ya creo que hoy día ha sido la gota que colma el vaso para todos nosotros ahí que entramos. Hemos salido de nuevo sin respuestas. Tenemos todo lo que es comparecencia, todo lo que es meteorología, todo, pero hasta ahorita Canadá sigue respondiendo a que no hay, que hay mal tiempo y eso es mentira. Entonces, por favor, al presidente de la nación, ya basta de tanta mentira. Si no hubiese una decisión tomada de no ir a buscar, es muy difícil de entender que no vayan a buscar. Así que aquí de lo que se trata es que si viendo que realmente es una manera de perder dinero, vamos a aguantar el chaparrón y al final ahí se queda todo, no, esa decisión hai que cambiarla. Mentres, dende a Fiscalía Provincial de Pontevedra confirmaron hoxe que xa se abriron dilixencias para acelerar o máximo posible a declaración de falecemento dos 12 mariñeiros desaparecidos no naufraxio. Trátase dun trámite necesario para que as familias poidan xestionar cuestións como as pensións de viuvez ou orfandade.